No no ta khawv ntsuag, ta yog ntsuag. Ob no ces ntsuag tawm ntau heev, twb tsis tshua laib yos yom. Tsis laib, tsis rag los hum, ub, tug loj tiag. Av tawg pleb nrees, ntsej tseem liab ploog xwb. Pham tus no, nws loj tiag. Neb koj puas ua tuam txhob mas? Ua hlau koj xwb yom. No peb tuaj yog tsib leeg, tej ib pliag tseem muaj cov lawv qab tuaj thiab. Wb ces wb twb khaws laib ib nyuam qab nta kawm no lawm. Tus no mas loj tiag tiag. Muab tuav kiag no. Tsib khij tus no. Tsib khij. Rov qab pom kiag no. Ob tug. Mas rho, kuv mas rho tuam txhob hu li. Ob tug, ob tug nyob kiag no. Cas tswm koj tes os. Hnub no tuaj yos ntsuag mas qha tshaj. Rau qhov nws tsis muaj ces tsis muaj, muaj ces muaj ob peb tug nyob ua ke ib koog. Neeg hu heev tiag, neeg tuaj hu. Pom ib tug no, ntsej tseem liab ploog, cov no noj mas qab heev. Iab qhib qhib yom. Qab qhov ncauj. Cov ntsuag iab no. Nws muaj ntshe yom, txij yuav zoo khawb. Coj wb mus khawb ntsuag, coj wb mus yos hav zoov khawb ntsuag ua si na. Tej no ces neeg khawb ntsuag ces hu mus nkaus hauv zos, mus nkaus kab nyuj kab npua. Wb thiaj tsis hu, wb xam twb tawm khawb tus ntawd. Paub tus khoom loj loj puag nram qhov nploos na seb puas tuaj yom. Wb sim ncaj qha mus nram wb mam nce toj los hab yom. Cov cia qhov no, cov cia qhov dub dub ko, cov cia ntawm qhov koj ko taw ko. Cov wb mus nram qhov nploos mam nce toj nram los. Ces tso nram pob zeb na, nram tus ntoo qhuav qhuav na. Nram muaj tus ntoo na. Khawb ntsuag no mas yus muaj siab khawb, tsis ib chim puv kawm puv hnab ces tsis muaj siab ev kiag. Tus no ntsej liab ploog tus no. Tus no mas ntsej liab ploog mas tsis tau iab, tsis tau me ais. Tsis ua xam mas yus twb tsis pom. Txiav laib qhov yom. Qhais dua qhov tsis laib. Tus ntsej tseem liab ploog. Ob tug nyuj kim no. Khawb sawv dab koj khawb khawb. Koj twb tsis pom tus loj loj nrad ntag. Tus loj tas li yom. Yog kuv txhob los ces koj tsis khawb tus ko tas koj tsis mus kuv mam los khawb. Yog kuv mus koj twb tsis los kab no thiab. Lawv nej saib kuv tus txiv tsev khawb ntsuag lawm. Lub neej khawb ntsuag no. Nag hmo nws nyuam qhuav ntog tsheb na, sab nws tshaj plaws tab sis nws tsis hnov sab, nws pom ntsuag nws tsis hnov sab. Khawb ntsuag lam hlwb txog nyuj siab. Peb tej tsev tsev no hlub hlub peb xwb. Cas koj khawb lub maj heev tag npaum. Kuv txaug kuv tsis, tab no tsis ntse no koj niam na. Yog yus ua lub maj ko no yus coj mus noj ntev ntev mas tas los nws thauj cau. Ho yog koj muab txiav txiav li kuv txiav ntawd ces koj coj noj tsuag tsuag, koj tsis noj tsuag tsuag ces. Yus, tus loj tiag tiag. Tus no, koj twb tsis pom yom. Koj xuas hlau khawb khawb peb koj mam xuas rab koj txiav. Yog kuv xuas los koj twb tsis pom. Tus nram hav nram thiab. Ob tug tuaj ke tau tawm ntev. Tau no. Khawb tej mus siab. Khawb ntsuag vog xwb, cov loj loj. Pom ib tug nyob nrad tiam sis kuv mus lem tias nyob twg. Nyob ze ntawd. Tiav kiag. Muab so koj tiav. Koj yuav pov tseg xwb. Thiab tsuag. Cas xyoob no mas tsis pom, pom mas ntsuag loj. Txaus ntsuag os. Dam kiag thiab. Koj tuaj ntiav yom. Qhov no xya os. Xya. Tsuag no mas yus xam ntsuag yus qhov muag tsis zoo no poj niam, poj niam khawb laib ntsuag rau yus. Yus tsis tshua keej khawb ntsuag ces yus yos tsis tshua pom. Yus pom ib tug poj niam twb tau plaub tsib tug. Ces no cov zaub quav nploos, niam muag ib lus ob peb xees lawm. Tej no coj tuaj de dawb xwb. Koj puas nyiam noj mas? Ces kuj de ib qho mos mos. No yog ib lub qhov nploos, qhov nploos puag thaum ub no tsis muaj lawm. Qhov nploos qhov nas tsuag. Zaub quav nploos, zaub quav nploos mos mos tiag tiag. Ua ib tug no khawb, khawb ntsuag lawm ib tug no lawm. Ntse plis. Ntsuag no ces luag xam tas yus mam xam los tseem muaj nyab Pob Tsuas. Ntsuag. Koj puas khaws koj niag koj khawb pem lawm? Niag tas wb khawb pem. Khaws tas. Tso kawg. Tuaj khawb puag nram qhov nploos no. Yog khawb ntsis na. Hlau tiag tiag. Ua, ntsuag iab lawm. Ib tug loj tiag tiag tom no. Tus lub tom khawb khawb no, tus no tseem phais.